Hola gente de YouTube, ¿cómo va? Hoy haré una crítica a Ako Kagari, tu diosa suprema. En esta crítica daré puntos buenos y malos de la usuaria y opinaré de su canal. Su canal se especifica en críticas, relleno, memes etc. La verdad puede llegar a ser algo entretenido su contenido. Algo que la caracteriza mucho es el carisma. En lo personal eso la caracteriza. Hace chiste, es plan comedia intentando hacer reír. En lo personal algunos de tus vídeos tienen calidad buena, algunos veces mala, pero hablando de lo reciente es algo pasable. Este punto, tus vídeos donde supuestamente críticas son mediocres más por la duración y es más una crítica, se supone que dice todo esto que te estoy diciendo. En lo personal a la hora de que critiques intenta decir lo bueno del usuario, sus vídeos no nomás es decir es un usuario pendejo y ya. Y tus vídeos en lo personal tienen buena edición. Lo bueno de la usuaria o lo que pude rescatar es que puede caer muy bien, si llegas a ser su amigo y inclusive te apoyaría a la hora de que insulta, es en plan joda. En lo personal en este punto es buena onda, amable, sarcástica, y comediante. Bueno, en comediante no estoy seguro con certeza. En lo personal puede no es muy tolerable, o sea que ayer hablaron de una broma que le hice a Luis y hace 3 días y es muy enfadosa e ignorante, o sea me culparon a mí de que le di mala fama cuando es una simple broma sarcástica que le hicimos yo y Trepeto. Así que Ako en lo personal es broma, pero como siempre se lo toman a mal, así que en lo personal eres ignorante.